mina olen Ivar, mina olen juhtimiskoolitaja ja minu peamine kirg on aidata juhtidel läbi mõtestada, et milline on nende jälg, nende bränd, nende jalajälg, mida nad jätavad tunde näol oma meeskonda ja enda inimeste ümber, inimestele enda ümber. Ja minu jaoks on kõige huvitavam see, et aidata kaasa juhtidel areneda ja kasvada selliselt, et nad ise saavad ise enda parima potentsiaali välja tuua ja saavad aidata ka teistel inimestel saada paremat kontakti ise endaga ja läbi selle tuua siis välja see, mis on nende inimeste sees. Ja kõik need ideed, mis inimeste sees on, siis viia ellu. Ja kõik see materiaalne ja tulemuskeskkond, mis meil paljudes organisatsioonides on, kõige selle ümber ehitada üles ka sellist inimese enda väärtustamist ja mõneti sellist vaimsust juhtimises, et balanseerida korporatiivne maailm, kus sees töötavad tegelikult ju inimesed, kellel on kõigil oma hing sees ja kuidas need kaks maailma omavahel kokku liita ja vaimustada juhte sellest ja inspireerida juhte tundma siirast huvi inimeste vastu ja olla ise inspireerinud inimeste eestvedamistöös, mis on minu mõelest üks ägedamaid valdkondi, milles üldse on võimalik tegutseda, on juhtimine ja eelkõige eestvedamine selles juhtimises. Brändnimega sina koolitus lisaks sellele, et oli ülimalt praktiline kõikide statistikaga, kuni raamatus siis välja selle 100 punktini ja selle lühikese koolitus ühe koolituspäeva jooksul, mulle tundub, et sai kaetud mingi 8 koolituspäeva materjal, aga see oli ülimalt sisukas, hästi praktiline, aga see, nagu millest ma sul kõige rohkem sain, oli, ma arvan, usk ise endasse, et ma olen väärt enda brändi. Et see oli võib-olla see kõige suurem lisaväärtus, mida ma hiljem seedides aru sain, et loomulikult ma leppisin seal koos enda üks uue mõistega ja inimesega vastutuspartneriga leppisin asju kokku ja päriselt tegin ära. Esimese asjana lubasin, et lähen teen endast korralikud profifotod. Kohe järgmine päev broneerisin aja, tegin ära, kohe oli mitmes kohas vaja kasutada neid fotosid. Muutsin oma ettevõtte nime ära just selliseks, nagu ma tahtsin oma brändi kujundada. Aga nagu ma ütlesin ka kõige rohkem, ma arvan, lõi väärtus see, et ma hakkasin uskuma ise endasse kui brändi, mitte inimesse, kellel on kogu aeg midagi puudu, vaid just sellesse, et ma uskusin, et mus on rohkem ja ma võiks sellest tõesti oma ette brändi kujundada. See on kindlasti koolitus, mida soovitada ja mida ma väga soovitan kõigile, kellel on mingitki pidi pistmist teiste inimestega. Ehk et laias laastus on siis kõigile. Mina küll läheksin sinna sellele koolitusele kui alustav ettevõtja. Aga töötades ka juhina, siis ma nägin, et juhina on see tohutud väärtuslik, ehk et millise kuvandi ma jätan. See on see sama, mida mina enda brändiga juhtimisjalajälje kontekstis ka soovin juhtitel aidata mõtestada, et milline on see sinu jalajälg, ehk et sisuliselt ka, milline on see sinu bränd juhina. Ja mitte ainult juhina või ettevõtjana ei ole see koolitus hea, ma arvan, et see on hea tegelikult kõikidele inimestele, kes teistega kokku puutuvad. Sest et sa jätad kõigile oma kokkupuutest mingisuguse emotsiooni järgi. Me puutume üksisega mingisugusel põhjusel kokku. Ja kui sa tead, mis on see sinu bränd, võib-olla isegi kui sa ei taha seda väga turunduslikult brändiks nimetada, vaid mis on see sinu eripära, mis väärtust seda teistele inimestele pakud ja mis tugevusi sa erinevatesse inimkooslustest tood, siis ma arvan, et see on seda igal juhul väärt ja brändi mõiste võib-olla ei peaks nagu hirmutama neid, kes ei tegele otseselt turundamisega. Persooni bränd on see, mis mulje me teistele jätame. Nagu Aleisa ja Evelin ise koolitsel ütlevad, et see on see, mida inimesed räägivad sinust siis, kui sind ruumis ei ole. Aga
aga selle mulje jätmise all ma isegi ei mõtle seda, et me nüüd kõik peaksime mõtle peale, et no mida ta meist mõtleb ja mis muljet ma jätan. Aga eelkõige see hakkab, see persooni brand hakkab ise endast, et kui enesekindel ja mis mulje ma ise endale jätan ise endast. Ja kui ma olen enesekindel ja ma tean, mis on minu tugevused, ma tean, millele tasub panustada ja kus tasub otsida teiste abi, siis ma isegi ütleks, et see persooni brand on selline enesekindluse alus ja persooni brand sunnib sind mõtlema ise enda olemuse peale rohkem, kui võib-olla esmapilgul võiks seda arvata. Et persooni brand ei ole ainult see, et milline on Ivar või milline on Alessia või milline on Evelin oma persoonina või milline on mõni ettevõte, mille ümber siis on ehitatud just kui persoon, vaid et persooni brand ongi iga üks ise. Ehk et nemad ise ja persooni brand aitab sul aru saada sellest, kes sina oled.